Mga tugang kang ipautob po ang enhanced community quarantine huli sa COVID-19 bako sana sa Bicol kundi sa enterong Luzon. Nalimita na agad po ang hiro kan mga tao. Pinagbawal po ang pagluwas sa mga harong, ang mga mayo maipresenta ng magkakanikong dokumento. Kan ECQ days man po, dakula ng naging katabangan kan mga food delivery riders. Kabali kaya sinda sa listahan kan mga APOR o itong piga-apod na authorized person outside of residence. Kaya naman sinda pig-recognize bilang mga frontliners kan sa tayo pong komunidad. At least nakapagsilbi man kami ng tatao kami ng serbisyo sa publiko. Iyon man talaga yung gusto ming ipaabot sa inda na kami willing kami rain or shine yaon kami permi para magsilbi sa inda. Nailing nindong garo ka dipisilan nindo bilang rider. Ano po, pag nagumuran, bagyo, yan. Tapos pag ito, nakakapit ka na, kailangan rest, meron pa ito. Iyo. Likay lang kita, no? Likay lang kita. Pirmi lang likay sa aksidente. Iyo, ha? Sige. Good luck. Okay. Deliver na. Ginigibo man po kang grupo ninda ang mga piga-apod nindang charity rides kung saan nananaosinda ni mga ayuda hali mismo sa indang sa diring bulsa tangari po makatabang duman sa mga taong mga piga-apod natong mga less fortunate members kan sa tayo pong komunidad. Bilang pasasalamat man lang sa mahal na Panginoon dawa nagkaigong pandemya padagos man girari ang trabaho mi, so ibinabalik mi man lang dawa sa dikit na na bagay. Kaya nagtataw kami ng mga dikit na ayuda. Ma'am, morning. Councilor Del Rosario po. Iapot ko lang ma'am paano nagtutubo ang mga organic riders? Bigsisilduan nindo sinda may porsyento o siduman sa kumpanya ninda? Depende po sa mga deliveries nila. Okay. They po kami nag-transport para sa inyo. Okay. So, kung pira may deliver ninda, yan ang, okay. Sige. Thank you. Sa ibong po kani, dako lang pasasalamatan nung ka niya pamandaan na eksperyensya ang piga-apod na fake booking. Ini po importante dahil minsan po mapapaluha ka sa itsura kan rider kung pag-abot niya duman sa lugar, bugos palan si order asin mayo man. Ibig sabihin, siya po ang maabonar kan sinambit ng order. Dakulang pasasalamat kami digdi sa nagat. Day pa man kami sa kuya na day pa man nakaka-encounter ng araw kayo. Siguro masabi lang siya na itong sa lasi address, mga araw lang kayo na na medyo abala man sa rider. Tapos syempre, pag kung anong ilag mo dyan na address, yun dudumanan. Tapos pag upload mo, umayo pa lang duman. Kasi kung nakita nyo naman po, naghihirap yung mga riders natin para kumita. Tapos, i-fake booking nyo lang. Parang ang sama naman po nun. Ano na lang natin, konsensya na lang natin. Kasi kahit ganito maulan, gabi na, nagtatrabaho pa rin sila ng tapat. Parang ang sama naman po. Kumusta man ang buhay, buhay food panda driver? Pakalsip. Wapagal. Pero daw para paano may diridilin siya mang kadikit. Sir. Iyo. Sulit man sarang pagal, sir. Sulit man ang pangal. Sige. Baliwala na po ang piligrong nakaabang makaservis na sinda sa komunidad. Kaya mensahe niya po sa mga kapwa food delivery rider. Sa mga kapwa riders ko po, saludo po ako sa indo. Pero lang po kita mag-ingat, alerto kita sa gabos kang bagay. Siyempre, dahil man pabayaan sa diri. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe.
ba ni mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Pero mga tugang sa tuyo pong mga activities ko niyan pong maabot na simana, sa Lunes po alas 11 ning pagkaaga, bisita po kan Ciudad Canaga sa tuyo pong namumutan na Vice President Leni Robredo para po sa RT-PCR groundbreaking diyan po ni sa Almeida Highway. Iyo po ni itong pasilidad na magpapadago sa pagmonitor kang COVID-19 and sa iba pang mga examination na pwedeng gibuhon po dyan pag nahaman na po ang sinambitang building. Nakula po ang tabang dyan ni Vice President Leni Robredo. Sa Martes man po, alas 9 ni pagkaaga, gigibuhon po ang State of the City Report ni Mayor Nelson Ligacion. Hindi po nagtalikod ng mga aldaw po, igwa po kita nakaaging kaigwaning seminar sa mga teachers po kan DepEd tungkol sa anti-drug and mental health. And katabang ta po igdi ang Philippine Pediatric Society Camarines Sur chapter sa pangilan po ni Kanmahigos asin matibay na si Doktora Janeta Proyalde. And again mga tugang sa liwat, iniimbita rin po kamo sa iba pa mga activities ta kan syudad sa December 16 po. Diyo ang groundbreaking kan sarupong dakulao na maray na proyekto. Ini po ang Balatas Naga City Science High School Road. Nangaring pong mais ang traffic igdi po sa porso na ini kan sa tuya pong syudad. Ginibuman po ang pinuna naman ang Paskuhan sa barangay. Ini po taon-taon na paggigibo simula pa po kan panahon ni dating alkalde DILG Secretary Jesse Robredo. Ipo niyang Paskuhan sa barangay na kung saan kabus pong indigent families sa tuya pong syudad. Tinatanan po ning pamasko o regalo kan lokal na gobyerno kan Naga. Dahil po ni pigbabagong tradisyon na ni ini po ang saruman sa pagtaon ng pasasalamat, pagbisto asin pagtangkuros lalo na po duman sa mga kababayan ta po natong mga tiha po sa 27 barangay po ni sa tuya pong syudad. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation.